тұңғыш рет бәрі күткен фестиваль әрі премия хит болып кеткен ән әлі алдымызда ең жарқын жұлдыздар бір үйдің баласындай жаңа есімдер тударайын болдым мәңгі үздік туындылар жеңімпазды сіз анықтайсыз мықтының мықтысына дауыс беріңіздер Әгугай әр жексенбі сайын 18:40-та Анаш дала деген әнді айтып беріңізші ол жерде мен құладым енді ол жерде и вся планета